Ку объекта иртнӗ ҫул тӗп хуламӑрти Иван Яковлев проспектне юсама тытӑнсанах тума пикеннӗччӗ. Строительсем ӑна кӑҫал кӗркунне хута яма шутланӑччӗ. Анчах шаннӑ кайӑк йӑвара пулмарӗ. Сухаллӑ объекта хула администрацийӗ пуҫлӑхӗ хӑй ҫитсе курма шутларӗ. Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнчи ҫӗрай каҫми строительстви нумая тӑсӑлнине хула ҫыннисем тахҫанах сисрӗҫ. Ҫак ӗҫе мӗнпур вӑя пухса раштавӑн 24-мӗш валли пӗтермелле. Ҫавӑн пек тӗллев лартнӑ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Подряд организацисем валли объекта туса пӗтермелли укҫине парсан, хальхи куна вӑл 20 миллион тенкӗ тӑрать, ӗҫе пурнӑҫламалли материалсем килеҫҫех, тет пуҫлӑх. Паянхи кун ҫӗрай каҫминчен тухмалли вырӑнсене бетон сараҫҫӗ. Объекта вӑхӑта туса пӗтерме май килтермеллех. Строительсен ҫӗр айӗнчен тухмалли вырӑнсене гранит чулсемпе хурса тухмалла, тимӗр конструкцисем вырнаҫтарса лартса ҫӳлтен поликарбонатпа хупламалла тата умри территорисене тирпейлесе илемлетмелле. Ҫак ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлесен Ҫӗнӗ ҫул парнисене туянма хула ҫыннисем суту-илӳ центрне ҫӗнӗ ҫӗр ай каҫмипе пырӗҫ. Анастасия Иванова, Республика.